Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ vaa Mũtongoi TV kĩlungunĩ kya ũiiti. Na ndakĩtalĩ, twanaosa ũthyũmũo, ũnaweta kĩndũ na wambĩĩsya kũelesya ũndũ endometriosis ĩtonya ũtw'ĩka cancer. Exactly. Oselela. Yeah. So there's endometrium, na matukũ ano tuona endometrial cancer is very common. Na yambatĩte mũno. Endometrial cancer yumaa from endometrium. Endometrium nĩvo vaumaa nthakame ya mwai kĩla mwai kwa mũndũ mũka. That's after, no lazima nĩ repeat. Nũndũ that's where the issue is. Ethĩwa you are a young lady, na ndwĩ na periods, they mean kana endometrium yaku ĩna thĩna. Embwa we mũndũ mũka na wambikie menopause, na nĩwambĩĩa kwĩthwa na periods, vena thĩna. Yes, nũndũ aka aingĩ ala mena cancer of the endometrium, wĩsa ĩthĩa mũndũ wĩna myaka 60 na nĩwambĩĩa kwĩthwa na periods. Aĩle kwĩthwa menopause, lakini nũkwĩthwa na periods. Ve mean kana endometrium yaku ti nzeo. Kana myaka 40 kana 30 na ndwĩ na periods. Kana syoka syoka mũno. Kana syĩkala mũno. Kana syoka mwei ũmwe syĩkĩla. Ve mean kana vena thĩna. Nakyo kĩtumi is very important nũndũ in the next 20 years in Kenya, cancer of endometrium will be the commonest cancer in women. Ĩĩ. Nũndũ yambatĩte na mĩtũkĩ. Yambatĩte na mĩtũkĩ nũndũ wa ũthokoany'a hormones sya mũndũ mũka. Nĩkyo menopause matukũ aa yũkaa prematurely, kana yũka prematurely nũndũ nĩyambĩĩa ũthokoany'a hormones tene. Na ũthokoany'a hormones nĩ kwambĩĩa period, nĩ kwambĩĩa ndawa sya, simwĩta ata, sya periods. Ndawa sya family planning. Family planning. Because every family planning drug has got effect on ndawa yonthe ya ũvanga ũsyai nĩthokoanasya endometrium. Na ĩkyo kĩtumi aka aingĩ ala methĩawa either ndawa ya kũnyw'a, kana wĩkĩte coil, kana ndawa ya ũtonywa, mũno mũno ĩla ĩtonywa ta mĩei ĩtatũ, kana wĩkĩte implant, ya implant. Wĩsaa kwĩthĩa wĩna thĩna na monthly periods saa syonthe. Na ĩkyo kĩtumi from ĩla wĩthwa na thĩna na wĩthwa mathakame kwĩtoka kĩla mwai, kĩla mwai, kĩla mwai, kĩla mwai, kana any divergence from that, wĩthwa mean endometrium nĩ na thĩna. Na ĩkyo kĩtumi andũ aingĩ ala, aka aingĩ ala tũkwona mena thĩna ũsu, na teka twĩtwa biopsy, na taumya the endometrium. Nũndũ endometrium ũkĩtaa biopsy, ũkĩtaa ũthĩĩva. Nũndũ wathĩĩva yumaa mĩtũkĩ. Na wasisya under the microscope, wĩsaa kwĩthĩa aingĩ they are progressing from ĩla normal to atypical to complex to cancer. Nakyo kĩtumi, of course, nĩneena nũndũ I do research in cancer and I do it in KEMRI. Na nĩnĩreportea biopsy nyingĩ from endometrium. Ĩla tũkwona, nũndũ 10 years ago, cancer of endometrium was even number, it was even number 13. Now it's number 7 in women. Meaning kana yambatĩte mĩtũkĩ mũno. Nũndũ wa that effect ya kũreach menopause tene na kwĩthwa wĩna issues za periods. Nũndũ cancer of endometrium tũmĩpekea kana tũmĩkwatanasya nesa nthĩnĩ wa periods. Nakyo kĩtumi, ethĩwa wĩ mũndũ mũka na wĩna any issues of your periods, na ndũmĩkĩte myaka 50 kana 55, it's good to check. Na kĩla kĩ rahisi kũsisya nĩ kwĩka yĩtawa ultrasound, kana wĩka CT scan of endometrium kana MRI, they are all the same. It depend ya wĩna mbesa syana ata. Ethĩwa wĩna mbesa nyingĩ, enda ĩka ultrasound, nũndũ no 3000. MRI nĩ 16,000. CT scan nĩ 8000. It depends. Na the diagnosis is always the same. Kwoou it's very important wĩsethĩa, na in fact, nĩsyo nĩnasya kana mũndũ mũka amina myaka 30, nũseo at least to be done ultrasound of the pelvis ultrasound. Ũkalilya ovaries syaku syĩthĩa ata, endometrium yĩthĩa ata, na uterus yaku yĩthĩa ata, because that's very important. Na also the cervix. Na that's normally very important. Nũndũ is weka ĩsu, ũrũlya so many things. Ũkesethĩa at once, because most of the, apart from the breast, kana nondo ya mũndũ mũka, kĩndũ kĩla kĩetaa thĩna kwa mũndũ mũka nĩ ovary, uterus, endometrium, na cervix. Nĩkyo kĩtumi it's good to focus there. And kana nĩ wasisya wamanya how you are, which is normally very important. Na nĩkyo the cancer of endometrium yetawa nĩ thĩna wa endometrium, na mũno mũno yambĩĩaa from the periods. Nĩkyo kĩtumi at this time aka aingĩ mena issues nyingĩ sya the periods. Either it does not come, it's too heavy, or it comes one month, does not come. It's always good to do the first thing nĩ ultrasound. Na nĩkyo kĩtumi sometimes nĩ ya patient, but ti lazima ũkombona mbee nĩ kwĩvĩtya mbesa sya mana. Aye. Enda mbee ũthi ultrasound, ũkũna ultrasound. Ũke na result, nĩkwĩe either you have a problem or you don't have a problem. Because that's also very important. And in most cases, especially for ladies who are above 35 years, they normally have an issue. Either the ovary is not good, it has a cyst, or the endometrium has a problem, it has got fibroids, or endometrium, it has a problem, it has got endometriosis, or atypical endometrial hyperplasia. Ila yĩvo kwa wingi mũno nowadays. And that's why you find that in most cases, if you check the breast of a lady and she's okay, and you check the ovary, the lady is okay, and the uterus ni sawa, that lady is perfect. Yes, yes. And it's normally very important when you go like that, and it does not cost a lot. Now, andũ aingĩ, aka aingĩ methĩawa na thĩna because of that. Either the breast or the pelvic region, the ovary, the uterus, and the endometrium, and the cervix. Yeah. Twĩvundie na ngũkũlye ĩũlũ wa fibroids. Nĩwaveta kana syĩthaa syĩ cancerous, ietae cancer. They are not cancerous. Na yĩsyo twĩka cancer. Yes. Ĩla mũndũ mũka mũito ena fibroids, nĩsyumaw'a kana syĩkaa ikeana na mwana akesya kumw'a kwata mwana, mũitĩle wa fibroids nĩsiitawa we mũndũ mũka e mũito? Not really. It is not advisable. Nũndũ the fibroids syĩthĩawa vala mwana wĩ. Na ũkaelwa kwata ũ mwana e mũito, kana akĩta kuma. Yes. Kwoou ũteteelaa akamba ũsyaa, na ve aka aingĩ methĩawa na miscarriage nũndũ wa fibroids. Nũndũ wĩna fibroid, but maingĩ ĩvinda ya kana ũkethĩa kayĩkala mũno, lazima kaume tene. Kwoou nĩkyo kĩtumi kĩthĩawa kĩ maana mũno, kana nĩnĩaweta nĩ kana mũndũ mũka nĩ ũseo akasisya ultrasound. Na nĩkyo kĩtumi aka aingĩ ĩla aito, they are always done ultrasound. Of course, ya mbee nĩ kũsisya fibroids, but kũsisya mwana ende ũilyĩ. Kwoou ultrasound very important kwa kũsisya mũndũ mũka, and especially ethĩwa mũndũ mũka no myaka 35 na nũkwenda kũitava. Mbee ũtanaitava no ũsyoka ũkakũnwa ultrasound, ũkamanya kana wĩna fibroids. No saa ingĩ, ethĩwa wĩna fibroid na nĩ nene, nũseo ũkamba kuma mbee ũtanaitava. Nũndũ waitava, akana ndĩkonya kuma nũndũ wa fibroids. Na fibroids, kono tanene nĩ one of the common, nĩyo ĩthotheaa mũno aka ũle ũkwata mwana. Ve aka aingĩ mate na mwana nũndũ wa fibroids. Na mũno mũno maithwaa mesĩ. Kwoou no lasima ũkũnwe ĩvisa ũmanye kana ĩ fibroid kana yĩvo, kana yĩvo. Ĩva yĩvo, na nũkwenda kwĩthwa na mwana, vandũ va kumya ĩ uterus yonthe, umasya ĩ fibroids yoka. Ũkaumya, ĩtawa myomectomy, ũkaumya ĩ fibroids yoka, no ũkatia the uterus intact, na you can conceive. Ĩĩ. Nĩwaweta kana fibroids nĩtumaa mũndũ mũka a miscarry. Yes, exactly. Nĩ itumi ingĩ syĩva itumaa mũndũ mũka ethĩwa na ĩvu yĩyuma? Ve itumi nyingĩ mũno. Kĩtumi kya mbee, apart from fibroid, nĩ kwĩthĩwa wĩna infection. Nĩkyo kĩtumi wonaa mũno mũno wathi clinic nũsyaa kana wĩna any infection. Nũndũ any infection ĩtumaa ĩvu yuma. Kĩndũ kĩngĩ na very common nĩ kwĩthĩwa akana nĩ formed lakini akaformiwa naĩ. Ũkasethĩa kena ĩtawa malformation. Nũndũ the most important thing ya kana nĩ kwĩthwa na fusion kana kũkwatana kwa ĩtumbĩ ya mũndũũme na ya mũndũ mũka. After that, kana kaĩla form normally. Na ĩkyo kĩtumi after that, embwa syana ingĩ, syana sya form one naĩ, wĩsaa kwĩthĩa syumaa automatically. Nũndũ wĩsaa that the way kana kũkaformiwe, kaitonya kwĩana na kena kwĩkala ta kana kena syongo ilĩ, kana syana syukaa ikesa nikwatanĩte. Saa ingĩ ũkethĩa kana nĩkaseũvw'a na kaina mavũi, kana nĩkaseũvw'a kaina ĩtema, nĩkaseũvw'a kaina wongo, all that. Nĩkyo kĩtumi wonaa ve syana syĩkalaa na ikĩsosyawa silyo. Nĩkyo kĩtumi wonaa syana isyawa na kasyawa ketha kena thĩna wa ngoo. Lakini yambĩĩe okay, ĩtwĩtaa ke in utero, kana ke nthĩnĩ wa ĩvu. Na nĩkyo kĩtumi nowadays, nĩkyo kĩtumi wekũna ultrasound, kana nĩkamanyĩkaa nĩkailye tene. Kwoo nĩnũkũna nesa, mavũi nĩmaveva nesa, the intestines ilye ata. Nĩkyo kĩtumi ve ila tawa congenital malformation. Imwe wĩsaa they are incompatible with life, kana mũndũ anokala enasyo. Nĩkyo kĩtumi syana imwe, syana mũndũ mũka wĩthaa ena spontaneous miscarriage. Nũndũ akana nĩkaformĩtwe nthĩnĩ wa ĩvu, kaitonya kwĩana, na kaitonya kwĩana katonya kũsyawa. Ĩĩ. Nĩwĩw'aa kaingĩ andũ mayasya mũndũ mũka ũsu akilasya waitava ĩvu yĩkauma. Yes. Isu nĩsyo itumi itumaa o kĩla ĩvinda mũndũ mũka ũtethĩwa na ũla ũtonyi wa kũsustain ĩvu kethĩa nĩyekala. Nĩwa nginya akwata mwana, Yeah, term that's yavika. Correct. Ve imwe, lakini ve imwe tũmĩtaa abyssal abortion. Abyssal abortion. Na abyssal miscarriage, kana abyssal abortion, nĩ ĩla mũndũ mũka umya vakuvĩ atatũ maatĩanĩe. Ve aka ũkĩthĩa amina kwĩvu, vandũ va myei ĩlĩ, kana ĩtatũ, kana ĩna, ĩyuma. Ĩlĩ, ĩna, ĩyuma. Ĩlĩ, ĩna, ĩyuma. Isu mĩtaa abyssal abortion. Na mũno mũno, isu yĩthĩawa yĩ na some complications. That's one of it. Lakini most of them tũmĩtaa relaxed cervix. Ũkethĩa paa mwana umĩlaa nĩ relaxed. Kwoou eananga ĩkĩpanũka na yuma. Na isu nĩtũkaa tũkova noli. Whether nĩwokwa nĩwĩana nesa. Na I can remember the, ndilikana the name of that ũlii. Lakini wovawa noli ũkethĩa vandũ va mwana eana, yapanũka yuma. Kwoou nĩtwovaa ũkethĩa is tight. Akeana mpaka akesa become mature. That is our abyssal abortion. Na nĩ quite common. Na nĩkwĩthwa nũndũ wa relaxed cervix, kana kethwa nũndũ wa fibroid. Nũndũ wĩna fibroid, mwana ve fibroid syanaa vandũ. Ti syonthe. Ve imwe syanaa kwĩthĩa vala syanĩte, mwana ndeana up to full term. Nĩkyo kĩtumi, ve anga angĩ ũsyaa kwĩthĩa mũndũ mũka nĩ mũito, na akĩwa ndakakũne wĩa, akome throughout, ĩtawa bed rest. Nũndũ atembea vanini, ĩvu nĩkuma. Na that's different. Nĩkyo kĩtumi, embwa mũndũ mũka nĩ mũito, no ambĩa kwĩthwa na spotting. Embwa mũito, na no ambĩa kwĩthwa na nthakame kona yuma. Onetha nĩ nini, nũseo ũkathi ũkasiwa. Nĩ kana ũsitha ndwĩna na miscarriage. Na spotting ĩsu ambĩa kwĩthwa ĩtawa threatened abortion. Threatened abortion, ĩtamina kana nĩvo kai, na nĩkekwenda kuma, they are threatening to come out. Na nĩkyo kĩtumi andũ aingĩ manekwa complete bed rest. Nũndũ wathingithanga, wathingithanga, ĩvu yu nĩ kuma, na wanengwa complete bed rest. Na mũno mũno na kana methwa na fibroids. Wathingithanga, ĩvu nĩ kuma, kwoou you are complete bed rest. Ũkĩlaa vu wendete kyoonĩ. Ve angĩ wĩna complete bed rest. Ũtaendaa kyoonĩ, wetewa kĩndũ kya kwĩtethesya pu kĩtandanĩ. Nũndũ waumaala, wathingithanga, ĩvu nĩtũna kuma. So, there are so all that complications, and those are the things. No, isu nĩ syĩndũ ila itonya ũtetheew'a nũndũ embwa ĩvu yĩ, na mũno mũno aka makothaa ũthũkũma, ve amwe mathũkũmaa mena myei ĩtatũ. Myei ĩtatũ, mpaka mwei wa kenda. E kĩtandanĩ. E kĩtandanĩ. Yes, and that's a medical condition, na ve ũndũ wĩka. Nũndũ alternative nĩ athi ĩvu yume. Na some, mũno mũno ta kala mekate mũno matakw'e, na wĩna thĩna ũsu, no lazima wĩkala kĩtandanĩ all those days. Na wekala, there is no problem. Lakini na watembea, you'll have a problem. Yeah. Na ĩndĩ nĩenda tũvikya vau mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũkaendeesya ũneenany'a witũ kyumwanĩ kyũkĩte. Ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya. Kwa asyaĩĩsya maitũ ma ũmũnthĩ nĩ kana issues kana ndeto sya aka nĩ complicated. Na mũndũ mũka nĩ lasima wĩse manya ĩndĩ ũtonya kwĩyĩka na wĩthwa na thĩna. Ũtonya kũnĩa simũ, na ala menda kũnĩa simũ kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Geoffrey Mutuma, na numĩte from Zambezi Hospital, na namba yakwa nĩ 0722 801 299, 0722 801 299. Na ĩla ĩngĩ ya Airtel nĩ 0734 01 299, 0734 801 299. Nũseo. Nĩ mũvea ndakĩtalĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na wĩkwatyo kana nĩwatetheka kumana na ũneenany'a witũ. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nginya kyumwanĩ kyũkĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti. Tiwa nesa.